malä kɛ nhiam, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ruac bia liŋ, ruac mi ca lat ɣöö ci SPLM-IO jɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan dääkɛ kumɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ SPLM-IG, kiɛ SPLM-IO lat kɛn ɛn ɣöö dääk South Sudan People Defense Force, dääk kɛn ro̱diɛn kɛ Unified Force ni tëë kɔn dee ca kuany tëë ti SPLM-IO rɛydiɛn kä ti SPLM-IG tëë rɛydiɛn, kään gua̱th mi bɔ ci kɛn nyɔk lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan näkɛ nath in kɔn la civilian ni ci kɛ ruac mi ci kɛn lat rɛy duɔl mi ca dol rɛy wec kä Juba. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ liŋ ɛ gua̱a̱k kä mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ca lat ɣöö thilɛ pɛri rɛy kumɛ kä South Sudan kä dee ni tëë ca kuany, tëë ca lat ɛn ɣöö cualkɛ kɛ i̱ South Sudan National Force kiɛ nath in kɔn la dee ni tin kɔn te bi gaŋ ni South Sudan kä ruaadɛ. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci ruac mɛ cɔr lat kɛ jɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bia lɛr ɛmɛ kiɛ report mɛ bia jɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ce̱tkɛ min cia liŋ gua̱a̱th mi kä thänydɛ ca lat ɣöö ci SPLM-IO ci kɛn ɛ lat ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan kiɛ buɔ̱n ɛn dan ɛ ruac kɛ ɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit kɛnɛ buɔ̱ndɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö kɛn dääk kɛn dee ni tëë kɔn tëë ca ŋi̱eec tin cual kɛ South Sudan National Force. Ɛ la kumɛ South Sudan cɛ ŋuani cɛ kɛ dääk kɛ gua̱a̱ kä dee ni tëë kɔn tëë ca kuany. Kɛn dee ni tëë ca naŋ rɛy la̱t kɛ kui̱ ga̱ŋ ala dee ni Unified Force. Ti te dee ni SPLM-IO rɛydiɛn kɛnɛ SSOA kiɛ SPLM in government. Ca lat ɣöö ca kɛ wä da̱a̱k ɛn wi̱ni ɛ dee ni SPLM-IO kɛn cuc kɛ kɛ ɣöö ca ŋuani ca kɛ pɛr. Ca lat ɣöö ɛn buɔ̱n kua̱r ni Kiir kiɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö kɛn näk kɛn civilian bä ci kumɛ SPLM-IO ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat gua̱a̱th duɔlkä. Ca ruac mɔ ca jɛ lat rɛy duɔl mi ca lat kä Benjing Hotel rɛy wec kä Juba, ram min cuŋ kɛ gua̱a̱th SPLM-IO, ɛ ni Major General Andrew Mungu. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ŋuan ci kɛ rɔ̱diɛn la̱t kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee rik ti̱ti̱ dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ nath in kɔn tin cual kɛ i̱ kɛ ji̱ malkä ti guic kɛ mal rɛy wec kä South Sudan. Cɛ lat ni ɣöö kɛn Unified Force ni ca kɛ da̱a̱k kɛ guäth tin bekɛ thi̱n. Kɛn guäth kɔn bekɛ thi̱n, ɛ mi ji̱ ram mi bek kä SPLM-IO ba ji̱ cɔl i̱ ji̱ ram SPLM-IO. Mi ji̱ ram mi bek kä SPLM-IG, la duŋ kumɛ dan ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ba ji̱ lɛli to ji̱ ram mɔ. Alo ca naath ca kɛ da̱a̱k mɛni dääk dan dääk kɛ kuan, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan luäk naath kɛ kɛ luäk kɛ kɛ jɛ kɛ ni kɔn la dee ni tin cual kɛ South Sudan National Force kiɛ dee ni South Sudan kɔn gaŋ ni South Sudan. Ca la dɔ kɛn ca kɛ wä da̱a̱k kiɛ ca kɛ wä ruɛt in wi̱ni. Kä nɛmɛ tuɔɔk ni ni ca la dɔ tuɔɔk ni rɛy wec kä Juba gua̱th dan in nööŋ kɛ kuän thi̱n. Ca la dɔ mi ca kuän mi ca jɛ wä wɛɛ kä Juba kɛ kui̱ dee ni tin kɔn la Unified Force. Kɛn kuan tɔ̱ la jɔkdiɛn la ja gɔ̱a̱rkɛ. Ba jɔkdiɛn ba jɛ gɔ̱r nɛnɛ SPLM-IO, kä ba jɔkdiɛn ba nyɔk gɔ̱ri SSOA kiɛ SPLM-IG. Mi nyuuth ni ɣöö da̱a̱k kɛ kuan tin kɔn wa dääk kä Unified Force rɛy wec kiɛ kuän tin kɔn cakɛ la̱th thi̱n tin lɛt kɛ thi̱n. Ɛn nɛmɛ ŋu nyuuth ɛmɔ? Nyuuth jɛn ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p mal mi go̱r kɛn ɣöö dee la̱th lɛt kɛ ɣöö dee ni diaal ti dee kɛn kɛl ca jɛ nyɔk ɛ ba̱y ɛ kumɛ South Sudan. Ɛn nɛmɛ ci SPLM-IO ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛmɛ ci jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ŋi̱eec kɛ Unified Force kɛ jɛn ɣöö ba kä wä da̱a̱k gua̱a̱th ëëdan ɛn tekɛ lät thi̱n. Mi nyuuth ɣöö mi da̱a̱k kɛ kuan i̱ tëëkɛ SPLM-IO kä tëëkɛ SSOA kiɛ SPLM-IG kiɛ lal jɛn ɣöö i̱ buɔ̱n ɛmɛ i̱ ɛ buɔ̱n Doctor Riek Machar Teny Dhurgon kä buɔ̱n ɛmɛ i̱ ɛ buɔ̱n Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö nɛmɛ kä ruaadɛ ɛ riɛk kiɛ ci ciaŋ mi gɔaa. Ko ba dee ni ti kɔ̱kiɛn ba kɛ moc kɛ buŋ rɛy kä ba dee ni ti kɔ̱kiɛn ba kɛ moc kɛ mi gɔaa. Ɛn ɛmɔ ŋu mi nyuuthɛ rɛy kumɛ kä South Sudan nyuuth jɛ guan ɣöö thilɛ mal mi bee kɛ gua̱a̱th in bee. Ci SPLM-IO ci kɛ ruac mi ci kɛn ɛ lat kɛ diɛɛriɛn kɛ gua̱th tin ti nhiam kɛ rik tin kɔn bi wee wee kɛ mi bekɛ. Ko ca naath ca kɛ pɛr, ca dee ni ca kɛ pɛr ɛ wi̱c kä South Sudan. Ɛn ɛmɔ ɛŋu mi tuɔɔk? Ɛŋu mi da̱a̱k kɛ ŋuani kɛ jɛ? Kɛ jɛn dec South Sudan ɛn ca kuany ɛn ɣöö bɛ South Sudan bɛ jɛ luɔc rɛy malä. kiɛ bɛ South Sudan bɛ jakä jakä ɣöö bɛ rɛy malkä kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ. Ɛn duɔl in ca duɔl puɔ̱nydɛ ɣöö ba rik diaal in kɔn tin cuɔ̱c kɛ naath ba kɛ rialikä kiɛ ba kɛ liŋ. Ɛn ɣöö ba nɛy diaal ba kɛ da̱a̱k kä tëëkɛ SSOA kiɛ tëëkɛ SPLM-IO ɛ kumɛ South Sudan kɛ kuändan wa nöŋ rɛy wec kä South Sudan nyuɔth jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ dɛɛkni rɛy kumɛ kä South Sudan ci SPLM-IO ci kɛn ɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ca lat SPLM-IO ramdan la General Mungu ciɛ lat nɛnɛ. Ɛ la SPLM-IG kiɛ SSOA kiɛ nath in kɔn la dee ni South Sudan ti piny rɛy wec kä rɛy tin ti piny Salva Kiir Mayardit. Ciɛ lat ɣöö kɛn ci kɛn malɛ ca tha̱a̱ny ci kɛn ɛ woc, ci kɛn ɛ bay. Ciɛ lat ɣöö rɛy wec kä Unity State ci Governor Joseph Munytuel cɛ ko̱r cɛ jɛ ka̱p SPLM-IO. Gua̱a̱thdan te ji̱ SPLM-IO tekɛ thi̱n. Ɛ rɛy wec in cɔal kɛ Gol kɛnɛ Barkor kä Unity State. Ɛn ɛmɛ ɛŋu mi nyuuthɛ? Nyuuth jɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ mal cɛ jɛ däk kiɛ cɛ mal cɛ jɛ go̱o̱r kiɛ cɛ pɛr cɛ jɛ nyuɔth. Ci General Mungu cɛ jɛ lat ɛn ɛmɔ. Kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ti Gol kɛnɛ Barkor kɛ kɛn gua̱th kɔn ti SPLM-IO tekɛ thi̱n kɛ kɛn gua̱th kɔn ti ko̱r tekɛ thi̱n kä Unity State. Kɛ kɛn gua̱th in kɔn ti la Joseph Munytuel la na lak wi̱i̱ näk thi̱n. Ɛn ɛmɛ ɛŋu mi nyuuthɛ? Nyuuth jɛ gɔaa ɣöö kumɛ South Sudan kɛn jɛ go̱r ɛn ɣöö dee mal derɛ ben. Kɛ ɣöö mi mɛ kɛn SPLM-IO gua̱th in kɔn tekɛ thi̱n nɛmɛ nyuuthɛ jɛ ɛn ɣöö ca mal ca jɛ däk. Ɛ nyɔk ɛn gua̱thdan ti SPLM-IO thi̱n ti civilian tekɛ thi̱n kiɛ nath in kɔn ɛ la ji̱ wec tin la ji̱ lɔɔrkä. Mi nyuuth ɣöö ci kumɛ South Sudan ci kɛn mac ci kɛn dee yua̱t thi̱n kɛ ɣöö ca mal ca jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö thilɛ mac mi go̱r kɛ ɣöö ɛn ɣöö ba lɛ yuɔ̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci ram kɛl mi la cuali Major General Rabi Emmanuel Munjuŋ kä South Sudan People Defense Force, ramdan ɛn ruac kɛ kui̱ kumɛ kä South Sudan. Cɛ ji̱ lat nɛnɛ. A jɛn i̱ ci lɔcda cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ nɛmɛ ɛ ruacdan ca lat ɛ kumɛ South Sudan mɛn te piny Salva Kiir Mayardit ci kɛn lat ɛ ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Unity State. Kɛn rik diaal kɔ̱kiɛn lo̱ ci kɛn duer ci kɛn a lar kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca gɔ̱r kɛ jɛ. Ci kɛn la nyɔk lat ben kumɛ South Sudan ɛn ɣöö kiɛ ɛn Salva Kiir Mayardit ɛ kɛn bi kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ti Unity State tëë riɛk kɛ jɛ riɛkdan ɛn tekɛ kɛ thɔŋ mi ɛ kɛn bi kɛn ɛ guic. Kɛ kɛn ɛn riɛkdan tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kä Unity State ɛ kɛn jɛn kumɛ na ruac kɛ Salva Kiir Mayardit ɛ jɛn bɛlɛ Lieutenant General Simon Maguek. Kɛ kui̱ riɛk mi dan tuɔɔk ɛn wi̱ni ɛ jɛn ci kɛn lat ɣöö General Simon Maguek ɛ jɛn ramdan ɛn yɛr Unity State ci kumɛ South Sudan cɛ jɛ lat. Duŋni ɣöö bakɛ naath bakɛ rialikä kɛ ɣöö ba riɛk ɛmɔ ba thar ba jɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p ɛnan tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛŋu mi ci rɔɔdɛ tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk ɔni kiɛ kui̱ ŋukä mi wä ko̱r wëë kɛ wee wee ɔ kä ci kumɛ South Sudan kɛnɛ SPLM-IO ci kɛn mal ci kɛn ɛ tha̱a̱ny. Ci kumɛ South Sudan ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ riɛk ci kɛn guic ɛn ɣöö bi kɛ riɛk ɛmɔ bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kɛn kɛ nath in kɔn tin ruac kɛ kumɛ South Sudan tin ti piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn Salva Kiir Mayardit ci kɛn lat ɣöö bi kɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ guic ɛ gɔaa. Ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn ko̱rdan tuɔɔk rɛy wec kä Unity State kiɛ gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn ti la kumɛ a wee bɛ SPLM-IO bɛ jɛ wä ma̱a̱k ci kɛn lat ɛn ɣöö bi kɛn riɛk ɛmɔ bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ɛn riɛkdan tuɔɔk rɛy wec kä Unity State kam South Sudan People Defense Force, SSPDF, kɛnɛ SPLM-IO, wen jɛn kɛ wä nhiam. Kɛ kui̱ gua̱th ëëdan ëë ci Lieutenant General Simon Maguek cɛ defect kiɛ cɛ rɔɔdɛ bar kä SPLM-IO. Ko ɛn General Simon Maguek jɛn ca lat ɣöö ram kɛl mi la general kä SPLM-IO. Cɛ kulɛ jiɛɛn, cɛ wä kä South Sudan People Defense Force ɛn ti piny Salva Kiir Mayardit. Wa jɛn jiɛɛnɛ kä pay wɛlɛ thaar. Kɛn gua̱a̱th mɛ cu ko̱r, cu tok kä Lɛɛr County kä pay wɛl kɛl. Cu naath cu yuan mac ɛn wi̱ni, wa jɛn duɔ̱ɔ̱pdan wä ko̱r wëë kɛ wä nhiam kä jɛ, ɛ jɛn la jiɛn ɛ kɛ dec kä bɛ naath bɛ kɛ wä näk rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ bɛ wä ko̱r. Kɛ wä go̱r jɛn wä derɛ SPLM-IO ɛ jiɛn thi̱n derɛ jɛ däk. Ɛn ɛmɔ kɛ cäŋ 24 bä kä pay 1 kä Rubkona County. Ca lat ɣöö ci ko̱r bä cɛ tuɔɔk thi̱n ɛn gua̱a̱th mi. Mi cua jɛ guic ɛn ɣöö a duɔ̱ɔ̱p in dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɔ jɛ a kumɛ South Sudan kä kumɛ South Sudan kä ni ti kɔn tin bee kä jɛ tin kulɛ ben kä jɛ. Kɛ nath kɔn jɛ kɛ SPLM-IO kɛ nath kɔn lɛ SPLM-IO lɛ kɛn a yɔn mac duni ɣöö ci kumɛ South Sudan thilɛ mi la laarɛ. Ci kɛn lat ɣöö nɛmɛ ba thar ba jɛ go̱r kä ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ca go̱r ɛn ɣöö bɛ tekɛ nath bi lɛ defect kiɛ bi kɛn rot yɛn bar, kä bikɛ ben kä kumɛ ɛn dan te piny Salva Kiir Mayardit. Ca bɛl mɛ ca jɛ thop kä kumɛ South Sudan kɛ dɛŋ min dɛk kä naath kɛ jɛ. Ci South Sudan People Defense Force kɛn lat ɣöö bi nɛy tin diaal kɔn tin ca yar bi nɛy kɛ rialikä. Kä di diaal a ti ba kä nyɔk rialikä kɛ ɣöö thil riɛk bi rɔɔdɛ lɛ tuɔɔk nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kumɛ South Sudan cɛ rɔɔdɛ yac kɛ jɛ. Kɛ riɛk dan ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn lat rɛy wec kä Unity State kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin te SPLM-IO thi̱n. Kä ci kɛn nyɔk lat ɛn ɣöö mi ci kumɛ South Sudan cɛ nɛmɛ cɛ jɛ gu lat ɛn ɣöö ca kuan ca kɛ wä da̱a̱k kɛ dɛŋ ni mi cia jɛn kä la ŋɔak la ka label kiɛ la ka lar kɛ nɛmɛ i̱ ɛ kuän ji̱ SPLM-IO kä Unified Force kɛ nɛmɛ ɛ kuän SPLM-IG kiɛ nɛy ti kɔn ti piny Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ lot. Ci kɛn dueriɛn ci kɛn ɛ ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, ca lat ɣöö ba kɛ rialikä kɛ tin diaal kɔn ti ci kɛn kɛ yar. Ɛ jɛn dan ɛn ca lat SPLM-IO kɛ gɔɔyni mɛn ci kɛn kumɛ ci kɛn gɔany kɛ jɛ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ mal kä mɛn bee wec kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ ko̱r ti tuɔɔk mi wee kɛn ci ti ti cakɛ lɛ lɛt. Ɛ jɛn dan di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ɛ jɛn duɔl dan ca dol rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 8 kä pay 2 ruɔ̱n 2024. Ɛ gua̱a̱th mi ca jɛ lat ɛn ɣöö ci SPLM-IO ci kɛn a lar ɛn ɣöö ɛn South Sudan People Defense Force kiɛ nath kɔn cual kɛ national kiɛ South Sudan National Force ca kɛ da̱a̱k cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k i̱ tëëkɛ SPLM-IO dee nikɛ i̱ kɛ SPLM-IG kɛ dee nikɛ ɛmɛn kuan kiɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn thop kɛ kɛ kui̱diɛn ca lat ɣöö ci kɛn kɛ da̱a̱k. Ɛn ɛmɔ nyuɔthɛ ni ŋu, nyuɔthɛ ni dɛɛŋni. Ɛ lo̱ ciɛ pɛri kä kuan diaal kiɛ kuak diaal wakä nuŋ rɛy wec kä Juba. Tin kä kuak diaal tekɛ piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɛmɔ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä kumɛ South Sudan ɣöö bɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ jɛ la lät kä ci kɛn dueeriɛn ci kɛn ɛ ŋäth. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ liŋ bia tekɛ mal.